Ioe, faatalofa i le paia ma le mamalu tele o le tatou atunuu o lo o faapena ona maimoa mai lenei afiafi o le afiafi lenei o le Aso Tofi, tau faaiuiuga o lenei vaiaso, ia o faapena ona faitau aso ona maea lea o lenei tausaga 2023. Manatu sa manuia tiute feau ma lavesiga eseese sa faapena ona feagai ai lo tatou atunuu, e le gata i latou sa faapena ona galulue i kamupani ma so o se vaega, ia aemaise foi le tapuaiga mau a nai o tatou matua o lo o faapena ona taputapuai i po le fala maula o le mulila a o faafeagai lo tatou atunuu ma tiute ma feau lavesiga o lenei aso. Faafeiloai atu foi auauna tofi a le Atua o lo o faapena ona faanonomanu i so o se fatafaitaulaga e fia aua le finagalo o le Atua ma le manuia o lo tatou atunuu. Ae o se update lenei aso mai le Matagaluega o Leoleo. E muamua atu, ia, ua faapena ona faailoa e le Sui Komesina o le Matagaluega o Leoleo, Papalii Monalisa Tiai Peti, le faasolo ai lea o suesuega a le Matagaluega o Leoleo i se tino maliu na maua mai i luga o le gataifale i gatai ae o le afioaga o Nofoalii. I saunoa le Sui Komesina, o le aso lua, o le aso malolo o le Kerisimasi sa faapena ona mauaina ai lenei tino maliu ina ua ripoti ane i le afioaga ia le Ofisa o Leoleo ia ma faapena loa ona tali atu le Matagaluega. Ua o lo o talia i le taimi lenei ia se faamatalaga ma se finagalo o le Pule Maliulilo po o le Coroner i se tulaga e faatino ai se taotoga faapitoa e saili ai le mafuaaga o lea maliu. Ae o le taimi lenei o lo o faapena ona faagasolo ia suesuega a le Matagaluega o Leoleo. I nisi o tatou tala mai le update lava a le Matagaluega o Leoleo, e toavalu nisi sa faapena ona aafia i se faauilavea tau taavale mai le afioaga o Salalaevalu i le faaiuga o le vaiaso na se i mavae atu nei i le motu tele i Salafai. Toaono nisi sa faapena ona taofia mo togafitiga i le falemai tele i Tuasivi i le motu tele i Savaii. Peitai ane, e toalua nisi na i ai i le tulaga manuatigaina, lea sa faapena ona faanatinati mai i Upolu nei i le falemai tele i Motootua mo togafitiga. Saunoa ia Papalii e le o i ai se tulaga e pei ona molia ai se tasi, e le o i ai foi se soifua ua maimau, ona o se tasi o avetaavale o lo o faapena ona aofia i le toavalu lenei, lea o lo o faapena ona feagai foi ma togafitiga, o lo o faapena ona i ai masalosaloga o le Matagaluega i a latou sailiiliga ma latou suesuega sa faasoaava lea avetaavale i le taimi na tulai mai ai le faalavelave. O le minivan atoa ai ma se Nissan Note, taavale ia sa faapena ona fetoai lea na mafua ai lenei faalavelave. Ae o lea foi ua faailoa e le Matagaluega o Leoleo ia nisi o lo o faapena ona sailia e le Matagaluega o Leoleo e faasolo ai nisi o latou suesuega. O le susuga a Samuelu e pei ona lauiloa ai i luga o ana video po o ana live faatalatalanoaga i luga o upega tafailagi. Ioe, lea o lo o faapena ona ia taua nisi o faamatalaga e tuuaia ai nisi o faipule i le maliu ai o se tasi o alii talavou i le afioaga o Vaitele, aemaise nisi o tamaitai e toalua, Maria ia ma Ruby, lea sa faapena ona ia taua i lana folasaga po o lana molimau, o i latou nei e toatolu o lo o faapena ona sailia e le Matagaluega. E le o mafai ona faalauiloa e le Matagaluega o Leoleo ata o tamaitai, peitai na o le ata o Samuelu o lo o faapena ona faalauiloa e le Matagaluega, aua o lo o moomia e le Matagaluega mo latou suesuega. E pei ona silafia o le mataupu lenei ua 3 tausaga o faapena ona talia, e le o mautu po o ai tonu le na aafia ma fano ai le soifua o le alii talavou 19 tausaga e suafa ia Tuuau Maitino. Ua tatalo mai le Matagaluega so o se tasi na te silafiaina se nofoaga o lo o faapena ona i ai, ia faafesootai ane i le Ofisa o Leoleo o Latane. Ua tuualalo mai foi lana Afioga i le Sui Komesina o le Matagaluega o Leoleo Papalii Monalisa Tiai Keti i le atunuu o le solitulafono lou taumafai lea e faalafi se tasi o lo o faapena ona sailia e le Matagaluega mo a latou suesuega. O le tulaga lena e pei ona i ai le tatou update mai le Matagaluega o Leoleo, ae aua ne i galo, o le aso a taeao o lea o le a faapena ona tuuina atu ai le finagalo o alii ma faipule o le afioaga o Afega e tali ai e tusa ma faamalamalama ai nisi o vaega e pei ona maimoa ma silasila mai ai le galuega a le afioaga o Afega o lo o faapena ona faatino e le gata o le afioaga o Leauvaa, le afioaga o Levi, ia faapea foi le afioaga o Tuanai. Tele nisi o vaega sa faapena ona lagalaga ma faailoa ai nisi o finagalo, peitai ane o lea ua faapena ona taulimaina e le tatou polokalame. Tala tusitusia mai alii ma faipule o le afioaga o Afega po o le ripoti po o se tala na faapena ona tauaoina mai e le susuga i le faipule, susuga i le Igoamatua po o le afioga foi tofi o le itumalo Sagaga Nu.2 Maulolo Tavita Amosa o lo o manino ma faamalamalama ai tulaga uma. Ia aua ne i galo le tatou polokalame i le aso a taeao, le tatou update o lea o le a faapena ona tuuina atu ai i lea vaega pito sili foi ona taua aua lau maimoaga Samoa. Le tou auauna nei o Gana Savea, soifua ma ia manuia.